Bonjour à toutes, bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Alors, vidéo. Alors, la mi pran azot, an fin de kont, i fé kèlk minit ma klotir le vidéo ke zot lora vu la semèn d'avan. Donk nou lé vandredi, 17h30, é mi rouv in nouvo vlog pou se week-end. Se demin, normalman, nou sort, donk i pé èt intérésan. Mé la, du kou, mi rouv dabor. La, ma manz in ti shokola Lion avèk mon kafé. Ma pou devid mon bann kart mémoir desi mon disk dir. Mi èspèr zot lé bien. An tou ka, moin, sa va. La semèn té in pé dir, mé la, konm zot i voi, par rapor a la semèn dèrnièr, mi komans a rogagn ma voi, donk sa va. An plis, mi lé kontan, demin, nou sa sorti, nou sa amenn mon garson voir lé zanimo, donk mi lé kontan. Bonjour à toutes, bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Alors, aujourd'hui, nou lé samedi é nou sa amenn mon garson voir lé zanimo. La, nou doi èt débu, nou lé midi é demi. Du kou, la, ma trouv in plas pou garé, lé pa tro loin mon kaz. Sé in fèrm pédagojik dan le 9-3. Donk la, nou sa amenn ali. Sé parti. Alé, mi amenn azot avèk moin, mi arèt kozé. Bye. Di bone révèy. Té banna li pa rèsté. Té, i fé tro plézir de marsh dan la natir san ti zèrb. Ouais. Bah là, on y va, là. Lé zanimo lé laba. Atansion, toush. Faut pas toucher la grille, mais on va les... Eh, na pou gard amoin. La vache ? Oh, la main. Il y a des griffes. Qu'est-ce qu'elle fait ? Mais elle mange. Elle mange ? Oui, voilà, pas. Tu vois ? Oui. Ah non, on va pas le voir. Non, ben là-bas, il y a tout. Attends. La couleur. C'est joli, hein ? Tu peux donner ? Non, ça, on n'a pas le droit. Mi koné pa. Pourquoi tu veux pas donner ? Un truc. Viens. Viens, je te montre quelque chose. Tiens, comme ça. Attends 2 minutes, hein. Attends. Ah, l'allergie, demoun l'allergie, c'est ça. Un, deux, souffle. Souffle fort. Souffle fort. Oui, souffle fort. Gard zot zié dan dézèr. Encore. Encore. Ta momon i souf. Nou sava, la nou sa rant dan loto, soi nou sava lakwariom, soi nou sa rod in afèr, ouais, i rouv ke 15 èr, la, i doi èt 2 èr a tou pété. Soi nou sa boir in kafé. An fin de kont, i dépan la, dan la voitir, si mon garson i dor. Si li dor, nou sa lès ali fé son sièst é nou sa rod anou in trik pou prann konm gouté. An tou ka, apré, nou va lakwariom. Voir lé poison. Bon, lé jan, sé la promièr foi dopi mi lé an Frans, mi kroi ke mon kou lé in pé mouyé. Ouh. I fé tro bon. Sé parti. Lé gars, mi vien kit mon loto, ma fine komansé ninport kosa si la rout. Alor, sé koi ? L'enjoliveur, ok. Ben, trou dan l'enjoliveur. Après, faut enlever l'enjoliveur pour voir ce qu'on va faire. Vas-y. Ok. C'est trop joli. Les gens, ça y est, là, nou lé, genre, plusieurs heures plus tard, nou doi èt 6 heures. É an fin d'kont, nou la rant la mézon, mon garson la éséy fé in sièst. Avèk ma bèl-sèr, ma kouzine a la mézon, banna la rantré é tou, nou la dépoz azot, la gar é tou. É la, olié de rant la mézon, nou la di, té, bin, alon boir in kafé. Au final, le kafé la tourné à, ah non, alon manzé in pla ce soir. Et du coup, là, nous voici à Créteil Soleil. La, nou la arivé. Nou la arivé Créteil Soleil é nou sava manzé. La, lé zan, na pou, sété la, nou lavé manzé, nou, sur la reine. La, na pou rod in landroi pou manzé. An fèt, Créteil, si tu veux, a le dernier étage, néna in tralé restoran. La, na Paradis du Fruit, Onyxia, Subway, Sola Ramen, McDo, Bollywood, cuisine indienne, Vapiano. Du coup, la, na pou rodé ousa nou sava manzé. Bon, ma arèt 2 minit kui parske mon garson la tré fin é anou, nou vé manz sushi é tou, nou la pèr ke li manzra pa. Donk, du coup, non, an vré, li va manzé poulé é tou, mé nou la di, nou va pran McDonald's parske li, li vé manz burger. Ah, moin, touzour, mi ésuiy lé tab. Mon garson, li èm mèt son manzé atèr, li manz tout é tou, donk li préfèr toultan fé konmsa. Ouais. Ouais. Du coup, voilà. Ma pran, mi sa boir in pé son ji. Moin, de tout fason, li va boir la mienne apré, moin, ma tro soif. Mi sa boir in ti pé son ji. Voilà. Et mon visage est fatigué. Promié, in pé fatigé, vréman. Voilà. Oui. Eli, assis-toi. Assis-toi, papa i ramèn. Assis. Ouh, lé sho, Eli, hein. Lé sho, le burger lé ladan. Qu'est-ce que tu m'amènes, maman ? Oui, Eli, attends. Eli, s'il te plaît, 2 minutes. Arèt afal, la. Mais ça, c'est pas ici, les... Waouh, le burger naze. Prends, maman. Prends, maman. Oh là là. Bon, donk, o final, konm zot la deviné, nou la désid alé a, oui, a Soja Ramen. Mi kroi ke in foi, ma fini isi, mé mi koné pi si ma vlogé. Voilà. É mon garson, li na son ti burger. Au culot, on verra sak li di anou. Quoi ? Moi, je vais manger quoi ? Je vais manger un... Je vais manger du riz, moi. Une salade avec des sushis. Bon, là, du coup, on a déjà commandé. Di, vien vit, maman, i fatig, i fatig, oh là là. Faut pas nier les enfants, ouais. Et là, assis-toi, s'il te plaît, Lily. Assis-toi. Assis-toi. Déza, nou fé romark anou parske nou lé dan in trou shinoi, nou néna in burger sur la table. Quoi ? Olié li manz trankilman, li la fé romark ali. Non. Oh, accro le téléphone, c'est chiant. Du coup, vite fait, moin, ma pran, mi gingn mèm pa di son pti, laisse tomber. Karagendon. Mont in kou la vot la, konmsa apré nou fé le voir si lé réaliste ou pas. T'as pris quoi ? Karagendon. Gard bien sé koi li la pran, nou va voir si i resanm. É moin, ma pran celui-là. Gard ali, doudou. Avèk in salad le chou. Mi va mont azot zis apré. Bon, nou la oubli di azot, na pran osi in ti cocktail. Na Eli, ou manz, alé, manz. Montre-moi si tu manges. Osito trapé, osito la parti èk son frit. Donk, du kou, néna mang, enfin bref, in afèr tropikal, quoi, comme on aime. Tu goûtes pas ? Elias, c'est toi. Ah, c'est pas ça. Ou i èm pa ? C'était pas ça. Mais il est pas bon ? Ils sont forts, ils sont forts, l'orange. Fort. Fort, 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 maman. C'était l'autre, là. Ça, c'est jus pour le matin, ça. La pou boir jus d'orange. Ça, c'est jus d'orange. Jus d'orange. En plus, mi komans an dizan c'est un jus exotique. Et jus d'orange. Elias, c'est toi. C'est trop, là, c'est trop. Doucement, le matin. Du coup, comme à chaque fois, mi kif manz shinoi, mé ziska lèr, mi gingn pa manz èk mon bagèt. Non, mé mi èm l'expérience quand même. Eli, ou i manz pa èk bagèt hamburger. Té fatigé. Eli, dépoz sa. Mon afèr. Assis-toi, Eli. Assis-toi, Eli. Vous avez commandé SP3, c'est ça ? Merci. Merci. Du coup, T'as pas ramené tout la peau ? La sauce spicy. Sa mèt in pé. Eli. Bien fé. Ma la fé ésprè. Sé zinzanm. Voilà. Na la cheese dessus, avoka, ton kui é avoka. Vas-y, hein, c'est pour nous tous. Rappelle plus. Bon, mi vien de rant la mézon, mavé pu batri, lé zan. Donk, le vlog s'est terminé. Ma mont azot zis lo manzé, mé sé bon konm lot foi. Sa bouz pa laba, sé bon, hein. Du coup, les gens, là, il est 21h41. Mi sa rant dan lo. Apré, mi sa mèt mon pijama. Ansuit, mi sa fé dormi mon garson. La, li lé KO de la journé, donk mi pans zis li a... Ah, ou kaka ? Li la pou shié. Donk, mi sa shié, mi sa bingné, shanj son koush. Oui, Jou, lé bon. Apré, mi sa mèt ali pou dormi. Bonjour à toutes. Comme d'habitude, c'est la vaseline qui me fait briller. Mi èspèr zot la bien dormi. Par isi, nou lé dimansh matin. Mon garson la rozoinn anou dan la nuit. Donk la, du kou, ma fini ranz son shanm, ranz in pé le salon, pas in ti balé, fé la vésèl. La, mi sa fé amoin in ti laté. Mi sa fé amoin in ti laté é apré, é mi fé osi dé krèp. Bon, du kou, voilà le ti kafé. Mé la, mi sa fé in pé krèp. Parske la poêle pou shofé a vid. Mi lé lèkspèr dan sa. Du matériel de cuisine, normalement, hein. Ça sera plus pour le... Ti krèp. Momon i fé krèp. Ki la gard di krèp ? Le petit déjeuner. Elle est bon. Oui, petit coup. Donn amoin. Ki oui, mé sa donn amoin. Elitisme. C'est quoi ? Superman, il a pas le tirage, il est pour... Ben, mi va anlèv Superman, moin, la. Ah oui, hein. Salut, le dresseur. Tu savais que les Pokémon se trouvent partout autour de toi ? Mon détecteur de Pokémon va t'aider à les attraper. Mais d'abord, aide-moi à mettre en marche mon détecteur. Mais quand tu es prêt, secoue-moi. Secoue. Cool. Secoue. Ensuite, tends le bras devant toi. Chaque lumière va te montrer. Bonjour à tous, nous sommes... Du coup, ce soir, la nou lé dimansh soir, nou doi èt 19 heures passées. Elle est sur ta chaise. Oui, 20 heures même. Du coup, pour ce soir, nou la désid alé Domino's Pizza. Donk, nou la komann dé pizza médium. Té, mé zot pizza médium. La Rényon, pizza i mank amoin, mi jur. Zot pizza médium, lé pti, hein. Mé sa, mé na lèr bon, Fazil. Sa la lèr bon. Donk sa, sé poulé barbecue. Non, sèt-la, sé alzérièn. Sèt-la, sé poulé barbecue. Et on a pris aussi des wings. Plus in boisson koma, le tout la fé 30 euros. Bon, an mèm tan ke nou sa manzé, nou sa rogard, koman i apèl sa ? Godfather, sé in séri sur Disney Plus. An se moman, nou kif tro rogard sa. Bref, mi sa mèt sa pou mon garson. Voilà mon bébé. Du coup, dégustation, mi mèt in pé ji. Alors, c'est comment ? C'est délicieux ? Bon, dégustation du petit wings. Sa mèt èk la sos. Alé, donn anou la sos barbecue. J'adore la sauce. Ah bon ? La sauce, c'est son plus gros fort. Oui, espérons que ça dure. Qu'est-ce qui te fait peur ? Qui t'accuse d'adorer les nègres ? C'est ça qui te fout la couille ? Non, j'ai pas peur de ça. Tu sais comment ? Alors, avec barbecue. Poulet barbecue. Exact. Et franchement, poulet bof, hein. que c'est bof. Hein ? Il est bof de ouf. Je ne sais pas comment on peut rester debout. Ouais, lé zépis, lé zis, zis, koi. Mé pa ditou épisé, koi. Ok. Ou koné ousa ma fé in kou d'poulé pou moin ? Supermarché. Ouais, sé vré. É ankor, la, li lé in pé pli épisé ke poulé supermarché. La, li fé pans amoin bann poulé industrièl. J'avoue, t'as du goût, Johnson. C'est Mamie qui s'est chargée de la déco. Ça va, j'ai les moyens. C'est bon, y a pas à dire, t'avais vu juste ton idée de business. Putain, grâce à toi, j'ai pas non plus. La, nou sa gout le algérien, li mank de viann. Merci. Bon appétit. É moin, mi sa gout le chicken. Ouah, lé bon, le chicken. Ou ador ? Oui. Ah ouais ? Va te faire foutre. Mintnan, mi sa gout le algérien. C'est mon plat préféré, maman. Non, in pé moin, non. Lé tro bon. Mé on diré i mank de garnitir. Je vois pas qui oserait foutre la merde dans mon business. On peut faire le jour. Non. Je pense que monsieur Johnson a raison. Bonjour tout le monde, nou lé lindi matin é fransman la, mi lé détéstab, mi agas amoin, moin mèm. La, mi lé dan mon périod, dan le moi ousa mi lé agasé de tout, mi lé énèrvé avèk tout le monde. É la matirité la mont amoin ke kan mi lé dan se moman-la, la, mi préfèr rès dan mon koin é pa parlé. Parske apré, défoi, on pé rogrété. Donk la, sa nétoy mon kaz ti pé par ti pé, ma fine komansé. Ma pou mèt sak mi vé fé sèt semèn é éséy de réparti par jour. É apré, mi fini nétoyé. La lé 11 èr, manzé midi, bingn èk mon garson. É mi pans sèt aprémidi nou bouz. Les amis, je viens vers vous là parce que il y a un petit garçon qui était sage depuis ce matin et qui va avoir un cadeau. Ce garçon, il s'appelle Eli. Mon bébé, parce qu'il est tout grand. Est-ce que tu es prêt pour ta surprise ? Oui. Est-ce que tu es vraiment prêt ? Oui. Ferme les yeux. Ferme bien, bien les yeux. Trois, deux, un. Surprise ! Ok, c'est quoi dedans ? C'est quoi dedans ? C'est quoi ça ? C'est quoi ? Viens, maman, il rentre. Tu peux goûter, c'est quoi ? Ça ? Ça, c'est pour que Eli et maman sont des super héros. Tu veux quelle couleur ? Rouge, café. Attends, tu veux quelle couleur ? Le café, ils sont pas. Tiens, maman, ils mettent. Ça, c'est le lance. Oui, on met les deux. Ça, il faut mettre, bouge pas, hein, sur les... C'est qui ça ? Waouh ! C'est Super Eli. C'est trop fort, super, super. Super Eli. Non. Oh là là, avec sa cape. Viens, maman, i mèt, tourne. Oh là là ! Waouh ! Et Eli, est-ce que tu veux maman i fé super-héros avec toi ? Oui. Ok, y a pas de problème. Maman i mèt son linèt de super-héros. Tu es prêt ? Ouais. Go ! Faut danser, hein ? Ouais. Hey, play that shit. Stiletto pumps in the club. Yeah. Stiletto pumps in the club. Yeah. Bonjour tout le monde. Du coup, aujourd'hui, nouvelle journée, on est mardi. Et aujourd'hui, c'est le jour où mi récupère enfin. C'est le jour ousa mi récupère enfin mes lunettes. En fait, ma pa koup la vidéo parske mi té trap lé linèt. Donc là, au programme, prendre mon café tranquillement, m'asseoir avec mon garçon, faire un petit rangement, et après, mi sava trap mon linèt. Coucou. Alors, du coup, là, mi retrouv azot plusieurs heures plus tard. Plusieurs heures plus tard, ma fine bingné, koifé, préparé. Mon garson osi. É la, zot i koné kosa ma fé, ma fé in gro bol pat en mode un peu à la créole, mé sé moin ki lé tou. Enfin. Alé, asiz la, arèt fout lintérésan la. Du coup, la, ma fé in pé pat. É mi sa fé manz mon garson avan alé trap mon linèt. Ma mèt in ta dan lé zasièt, mi sa manz pi. Ma mèt amoin in djobi noir, blan. Bon, on est arrivé au truc des lunettes. La, mi atann ke la dam i ramèn mon linèt. Bien sûr que oui, mi sa arèt amoin pran in kafé. J'attends toujours que mon café soit prêt et après, ma mont azot mon linèt konm lé dan loto. Bon, de retour dans la voiture. Il fait un peu noir là et mon garçon est un peu agacé. Zot i koné koi ? La, moin, mi sa pran la rout. Mi na pou une vingtaine de minutes la. Ma pran in ice latte. Parske mi noré fé la mézon, koi. Mais de plus en plus, mi trouv ke la mienne est meilleure. Bref, du coup, la, nou sava la mézon. É mi va mont azot koman i sra la mézon. Le linèt. Parske la, mon garson, in pé agasé, koi. Alé, bye. Bon, ça y est, moin lé arivé chez moi. Toujours dans la voiture. En fait, mi pans ke mi sa mont azot le bann truk dan la voiture mèm, parske ma pa anvi de sorti, mon garson i dor. Et donc, quitte à rester assise là, on va pas être là sans rien faire. On va être un peu productif. Si mi fé mont azot la, ma pi bezoin fé mont azot anlèr la kaz. Sachant que, du coup, kan nou va sorti é ke nou va monté, Lily va levé é li sra an form. Donc, j'aurai plus le temps et la même énergie pour vous montrer. Donc, mi va mont azot tout de suite. Zot i koné koi ? Dans cette vie-là, là, tout est stratégie avec moi. Tout est stratégie avec mon garçon. Obligé. Rien n'est au hasard. Tous mes faits et gestes sont calculés. Té, mon lèv lé sèk. Donc, on est trop content. Ma gingn mé linèt anfin. É zot i koné, mon bann linèt, sé pa linèt fantaisie. Genre, i èd amoin, koi, à voir mieux, à voir plus facilement, même si, bon, ben, mi vé alé kondui et tout, mais, genre, par exemple, ben, en gros, mes yeux, i pran plus de temps de voir les choses. Mon yeux lé un peu malade, quoi. Il est un peu en difficulté de voir les choses. Et du coup, là, pou zot, j'ai pas mis mes lunettes tout de suite parce que je veux vous montrer, ouvrir avec vous. Sa vu koman mi maboul. Oubien mi fout lé kaméra. Soit l'un, soit l'autre. Bref, du coup, ma parti à Grand Optical à Rosny. Et en fait, les gens, j'ai pas pris une paire, mais j'ai pris deux paires de lunettes. Gard le boîte. Donk, du kou, ma pran dé pèr de linèt é dan lé komantèr, pèrsone la trouvé la pèr de linèt ke ma shoizi. Pèrsone la trouvé. Donk, mon promié pèr, i fo savoir ke le jour J, kan ma pran lé linèt, ma pran in sèl pèr. Sé sèl-la, mi va mont azot. É an fin de kont, mi té ézit bokou avèk in ot pèr. É du kou, ma reparti dé jour apré pou pran le dézièm pèr. Parske zot i koné, kan ou pran in pèr, ou na le dézièm gratui é tou, é tou. Donk voilà. Ma promié pèr, zot la pa trouvé é té aparèt dan la vidéo, sé sèl-la. Sé in pèr Ray-Ban. An fèt, ma pran sèl-la é mavé shoizi sèl-la parske, an fèt, i shanj. É la prèv ke i shanj, zot té atann pa zot ke mi sa pran sa. É an fèt, mi èm bien, mi trouv k'i fé pli féminin, mèm la koulèr, j'aime bien. Franchement, j'aime bien. É an fèt, bon, la, na pa tro de solèy, mé du kou, i lé tinté, lé far de sèl-la. Mé i voi, an fèt, k'i komans a an fèr in pé. Mé du kou, voilà, moin, mi èm bien, sirtou ke i fé trè féminin é i shanj. É osi pa toultan noir, koi. Du kou, voilà la promié pèr. É franchement, j'aime trop. J'aime trop, j'aime trop, j'aime trop. É franchement, lé jan, de tout fason, néna ke sa, i doi port dé linèt ki konpran. Mon zié la, lé an mod, oh, mèrsi, regard la, tèlman mi lé an soufrans, mé zié, oh là là. Lé tra, lé véso é tou, i pèt. An kont, sé a fors de forsé, la fatig é tou sa. Anfin, brèf. Né pa la pou pléré. La dézièm, sèl ke mi té ézit, an fèt, an fin de kont, mi té ézit ant sèl-la é sèl-la. É du kou, ma shoizi sèl-la pou shanjé. Sof ke dan la vi de tou lé jour, mi té voi pa moin avèk linèt-la. É du kou, ma bokou ézité é ma rofé demi-tour pou in pli klasik. É du kou, sé in Céline. Franchement, j'aime trop. É zot la pa trouvé sèl-la osi parske tou sinpleman, mavé pa éséyé an vidéo. Donk sèl-la la pa aparu an vidéo, mé mi pans ke zot noré deviné. Mé i resanm in pé sak zot tout la di, sé in pèr noir klasik. Du kou, voilà, ou rouv la boit. Alor mintnan, le trik lé déza ladan, mé lété dan le sashé. Èl lavé débal avèk moin pou nou té rogardé, nou té éséy, mé du kou, nou lavé sa dedan. Sé koi sa ? Dedan, néna in liv. Céline Paris, sé koi sa ? Toujour konm in notis. Ok. É in dézièm liv. Toujour parèy, in notis. Ankor in ot poshèt. Brèf. É du kou, voilà la boit. Sé mèm le ti boit lé zoli, in. É ma pa mont azot le boit, lot. Si, mavé mont azot. J'aime trop. É sèl-la, se sera plis tou lé jour, an fèt. Sèt ma mont azot an promié, sé in pèr abiyé é tou. Mé sèl-la, sé ma pèr de tou lé jour. Voilà. Té, franchement, mi èm tro. É konm toultan mi su téléfone, su lékran é tou, lé dé néna limièr blé, tout anti-reflé, et cetera. É néna zis sèt-la, le promié ke mavé fé de baz, ke ma mèt, koman i apèl sa ? Ma mèt, koman i apèl ? Pou, i devien solèr, la. Bref. Voilà mes deux lunettes. Koman zot i trouv, lakèl zot i préfèr ? Franchement, moin, mi èm lé dé. Mé lé dé, mi poura pa mèt a tout okazion. É atann, mi éséy mèt ali o solèy. Voilà. Ah, voilà. Voilà. Zot i voi. Ouh ! La DA de sèl-la, la, zot i koné sé koi ? Sé, je vais sur Paris prendre un petit café. Mi té gard amoin kozé, mi té agas amoin, lé jan. Bref, mi pans ke kan in zour mi sa travay la, sa se sré mes lunettes de travail, sa. très classe, ou va, genre, pou travay, si mi doi alé a in randévou à l'extérieur, oh, il y a trop de soleil. C'est pas grave, j'ai pas amené mes solaires, mais j'ai déjà des verres. Bon, mi arèt la, la. Zot i koné koi la, kom komans fé l'initil, kom la, sé parske mi lé tro eksité. Mi arèt afish amoin sur internet. Mi reviv anfin. Aswar, pétèt ke mi dorra san pran in Doliprane parske mon tèt va pa fé mal. Et puis voilà. De nouveau, me voici binoclarde. Voilà pour le petit haul, les gens. Voilà, voilà. Ben là, pour le reste de la journée, ma foi, mi lé trankil. Parske, du kou, ma fé ke manzé. Nou la manz in pé pat se midi, mé ma fé èksprè in ta pou ke na se soir, mèm ankor, pétèt pou domin midi pou mésyé Barker. Donk voilà, mon garson la dormi. Konmsa, mon té i va lévé, mi pans ke nou va fé, èske i fo pa mi resort, mi amenn ali voir zanimo. Parske i fé bo é, ah, zot i koné pa, mi va réfléshi. Mi va réfléshi. É la, an fèt, an sortan talèr la, ma rouv boit o lèt. É sa, sé koli mon sèr. Èl la komandé, èl la komandé. Mon ti sèr la komann la kaz. Fo mi ranvoy pou li. Mi sa apèl èl, mi sa mont aèl. É mi pans soi talèr, soi domin. Mi pans plis domin, mi va posté. Mé bon, voilà. Mi sa apèl aèl, mi sa mont aèl é mi réfléshi si mi mont la kaz ou si mi resort èk mon garson. Donk, du kou, sé bon. O final, ben, ma désid de amenn ali o park. Donk, du kou, kom té konvenu, hein, ma garé. É ma rouv la port é li la révéyé. Du kou, la, ma shanz son koush. É nou lé... Oui, Ellie. Eh, on se réveille de bonne humeur. Mi pans ke nou va rès isi ziska omoin 16 èr, 16 èr 15. La, lé kèl èr ? Lé 15 èr. Ouais, apré, on rentre. Zis le tan pou li de voir in ti pé lé zanimo, koi. Gard bann bèl kanar la. I, t'as vu la tête du canard, Ellie ? Sa koshon la pou fé ? Ah, li dor. Bonne nuit alors, cochon. Nou lété antrin de zoué la, mi san fé in kriz kardiak la. Mon garson, mésyé la, li vé son doudou, son doudou. Li lavé fé tonbé, mi san fé tout le shemin retour de sak nou la fé. É apré, néna in mésyé la vi, li di, « Vous cherchez un lapin ? » Li di, « Oui, le doudou de mon garçon. » É néna in moun lavé ramasé, lavé dépozé a lakèy. Donk, du kou, la, ma pou refé le tour. É apré, non, sa, an fin de kont, la, mi té ariv a in landroi ousa navé pa de jeu. Ousa na tobogan é tou, mé mi té film pa parske, ouais, na dé zanfan, koi. É la, du kou, avan d'aksèd o park de jeu, ma di, mi sa fé le tour invèrs pou balad in pé avan d'alé o park de jeu. D'ayèr, kèl èr lé la ? La, lé 16 èr moin 5, ouais. Mi fé zis pou tobogan, apré, sé zis ankor in demi-èr avan de rantré. Bon, les gens, ça y est, na fine ariv dan la voitir. Mi sa romèt mon shosèt parske moin, i déranz amoin baskèt san shosèt. Ouais, zot la rat lépizod de shosèt baskèt, zot. Mon garson, zordi, li té vé pa mèt baskèt. Té pa prévu, li té fé sa, mé li té vé pa mèt baskèt. Li la mèt son Crocs. Mé sof ke le park de jeu ousa ma amenn ali la, le sol, sé du sab. Donk, le sab té zèn ali. Mi té oblizé mèt, tir mon shosèt dan mon pié, marsh an baskèt san shosèt, é donn ali mon shosèt pli gran ke son pié, biensir. Sinon, sé pa drol. Pou mèt dan son Crocs. Apré, zot i rod poukosa moin, mi lé in moun, mi èm avoir in sak 20 kilo. Si mi té marsh ankor èk mon sak 20 kilo, mi noré u dé shosèt, mi noré u in ot soulié. É la, mi parl pa zot léta la pousièr li lé dedan. Vo mié nou fé konmsi nou koné pa. La, mon objektif, mi sa alé la farmasi pou ashèt pou le né, la. É apré, mi rant la kaz, mi sa dégom ali. É mèm mon baskèt la, lé dégueulasse. É zot i koné koi, mon bando i fé mal amoin, i komans fé mal amoin. Bref, alé, à toute. Donc, du coup, petit haul pharmacie, très rapide, hein. Ma pran bann koton-tige bébé. Franchement, li mi pran toujours koton-tige bébé. Ensuite, j'ai pris sérum physiologique et des mouchoirs pour son nez. Doliprane, ça y est, il a grandi. Là, c'est en stick. Sa i donn ali in doz, la, hein. Son yeux, i plèr in pé. Li fé pa ankor de fièv é tou, mé ouais, sa i donn ali in doz. Voilà, donk voilà, ma pran bann trik pou nétoiy la min. D'ayèr, mi té vé lès inn dan loto. Fout ali konmsa. É apré, nou va voir. É sa, sété in trik ke mavé bezoin pou laba. Pou ke té mank dan lordonans de se matin. Voilà pour mon petit haul pharmacie. Mi sa prépar son linz é tou. É apré, mi sa bingn ali. Mé mi pans ke mi sa bingn amoin an promié. Ouais, mi sa bingn amoin. Mi profit ke la li vé zoué ankor in ti pé. Mi sa bingn amoin. É apré, mi va okip ali. Bon, les gens, ça y est. Ben, an fin de kont, ma pa filmé. Mon garson fine bingné, ma fini lav son né, ma tay sé zong, ma tay lé mienn, ma idrat ali, nétoiy zorèy. La, sak mi sa fé, mi pans ke trankilman, la déza mi sa fé in pé krèp, parske li vé manz krèp. Mi sa fé in pé krèp la, vit fé. É apré, mi sa détrès son shové pou domin lavé. Mé nou, mi pans ke la, mi sa klotir le vlog. Donk la, sé le moman ousa nou di anou au revoir. An tou ka, kom dabitid, mi èspèr ke mon vidéo la plu azot. É oubli pa di amoin an komantèr kosa zot i an pans, kèl linèt ant lé dé zot i préfèr. Bon, ben, zot i vèra amoin bokou plis èk sèt-la, parske i pas vréman partou. É voilà. Mi remèrsi azot d'avoir regard sèt vidéo é nou retrouv dès dimanche prochain à 17 heures, heure métropole. Oubli pa, èm mon vidéo, mèt tout komantèr é si ou lé pa ankor aboné, abone aou pou suiv anou dan nout bann zavantir. Bye. Mi lès azot su sèt ti vidéo. Sèt semèn, sété lanivèrsèr de mon papa adoré. Mi souèt aou ankor in bon anivèrsèr, mon papa. Mi èspèr ke le ti prézan la fé aou plézir. Nou i èm aou for, for. Gro bizou. Anivèrsèr. To you, papou. Anivèrsèr to you, papou. Alo, papou. Sé pa alo, sa. Anivèrsèr to you. Papou. Anivèrsèr to you. Sé in anrozistroman vidéo. Oui, papou lé bo. Oui. Sé koi se kaméra ? Sé, ay, ay, ay. Alé, nou artrouv. Out in the street, they call it murder. Jamrock, jam where the thugs dem can bat. 2 pound a weed in a van back. It inna your handbag, your knapsack, it inna your backpack. The smell a give your girlfriend contact. Some bwoy nuh know this. Dem only come around like tourists on the beach with a few club sodas.